大家好，今天我来给大家教几个词。第一词，汉语说吃惊，吃惊是什么意思？老挝的意思是 ตกใจ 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 แม่นเห็นอีหยัง เห็นสถานการณ์หยัง เฮ็ดให้เฮาตกใจ 吃惊 ตกใจ。我来给大家造句一下这个词。这个事情很吃惊了。老挝语是 สถานการณ์นี้น่าตกใจหลาย หรือว่าตกใจหลาย。这个事情，这个事情很吃惊了。吃惊 ตกใจ ตกใจเด้อ。第二个词，家务，家务老挝语是什么？家务是 เวียกเฮือน เวียกเฮือน เวียกในเฮือน เวียกครอบครัว。我来给大家造句一下这个词。现在我妈妈正在做家务。现在我妈妈正在做家务。 เดี๋ยวนี้แม่ของข้อยกำลังเฮ็ดเวียกเฮือนอยู่。现在我妈妈正在做家务。 ในภาษาลาว เว้าว่า เดี๋ยวนี้แม่ของข้อยกำลังเฮ็ดเวียกเฮือนอยู่。 Hmoob hais tias tam sim no kuv niam tab tom ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev. 第三词，第三词是什么？第三词是抽烟，抽烟，老挝语是什么？老挝语是什么意思？老挝语是 สูบยา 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 แม่นหยัง สูบยา。我来给大家造句这个词一下。在家里不要抽烟，在家里不要抽烟。 อยู่ในเฮือนบ่ต้องสูบยา ภาษาลาว。在家里不要抽烟 ภาษาลาวว่า อยู่ในเฮือนบ่ต้องสูบยา los yog lus Hmoob hais tias nyob hauv tsev kom txhob haus luam yeeb na yom. 抽烟 Hmoob hais tias txhob, Hmoob hais tias haus luam yeeb no na yom. 抽烟，抽烟，汉语说抽烟，老挝语是 สูบยา，苗语是 haus luam yeeb yom。第四词，第四词是租，租，租，老挝语是什么？是什么的意思？租 老挝语是 เช่า เช่า เช่าสิ่งของ เช่าเฮือน เช่าห้อง เช่ารถ เช่าหยัง เช่า 站，租站，租站是什么的意思？租站是 เช่าชั่วคราว เช่าชั่วคราว是用不长的时间，是用很短的时间。租站是不要租很长的时间，是租很短的时间。我来给大家造句一下这个词。我要租站一个房间，还是可以说我要租站一间房间。 ในภาษาลาวว่า ข้อยอยากเช่าห้องหนึ่งชั่วคราว。苗语是 kuv xav เช่า ib hoob ชั่วคราว los yog ib hoob ib pliag ib chim xwb na yom. 第五个词，第五个词是什么？停，停是什么？停是 หยุด หรือว่าจอด。 暂停，暂停 จอดชั่วคราว 暂停 老挝语是 จอดชั่วคราว。苗語是 nres ib pliag los yog nres xuaj qhaus nres ib pliag no yom. 暫停，暫停，漢語是暫停，老敝語是 yut, coj xuaj qhaus, coj xuaj qhaus. 我來給大家造句這個詞一下。這個地方不能暫停，這個地方不能暫停，這個地方不能暫停啊。 老敝語是 สถานที่นี้บ่สามารถจอดชั่วคราว สถานที่นี้บ่สามารถจอดชั่วคราว 苗語是 qhov chaw no lawv tsis pub nres tsheb xuaj qhaus, qhov chaw no nres tsheb xuaj qhaus tsis tau na yom. 第六個詞是粗心，粗心啊，粗心老敝語是什麼意思？粗心老敝語是什麼意思？是老敝語說 ประมาท ประมาท ประมาท啊，漢語說粗心，粗心，粗心啊。老敝語是 ประมาท ประมาท啊。 Hmoob啊，苗族也是說 ประมาท yog phom moj na. Hmoob hais tias phom moj no na yom, 粗心啊, lus Suav tias 粗心, lus Hmoob tias phom moj no na yom. 我來給大家造句這個詞一下。在街上不要粗心，在街上不要粗心，在街上不要粗心啊。 Nyob sij hawm uas koj nyob saum kev tsheb los yog koj tab tom taug kev tsheb na kom txhob ประมาท los yog txhob phom phom moj na yom. Lus Suav hais tias 在街上不要粗心，在街上不要粗心。啊，小心就是好辦法，小心就是好辦法，小心就是好辦法啊，小心就是好辦法啊。 ระมัดระวัง nws yog ib qho vib thi zoo yom. 粗心老敝語是 ประมาท啊，在街上不要粗心啊。 เวลาอยู่บนเส้นทางบ่ควรประมาทเลย บ่ควรประมาท 小心就是好辦法，小心就是好辦法啊。 ระมัดระวังจึงแม่นวิธีที่ดี ระมัดระวังจึงแม่นวิธีที่ดี 啊，第七個詞，第七個詞是什麼？是漢語說煩惱，煩惱，煩惱是什麼意思？老敝語是什麼意思？煩惱是，老敝語是 เรื่องกุ้มใจ หรือกุ้มใจ กุ้มใจ กุ้มใจ กุ้มใจเด้อ 煩惱老敝語是กุ้มใจ啊，苗語是 nyuaj siab na yom, nyuaj siab na yom, 煩惱 nyuaj siab na. 啊，我來給大家造句這個詞一下。你有什麼煩惱的事情啊？你有什麼煩惱的事情？老敝語是 เจ้ามีเรื่องหยังกุ้มใจ เจ้ากุ้มใจเรื่องหยัง เจ้ากุ้มใจเรื่องหยัง หรือว่าเจ้ามีเรื่องหยังกุ้มใจ 啊，苗語是啊，koj muaj เรื่อง dab tsi nyuaj siab na yom, koj muaj เรื่อง dab tsi nyuaj siab na. 你有什麼煩惱的事情？你有什麼煩惱的事情？ 煩惱是老敝語是กุ้มใจ กุ้มใจ กุ้มใจ啊。苗語是 nyuaj siab, nyuaj siab. 第八個詞是負責，負責是什麼？負責是你做錯的時候，你可以負責的。負責老撾語是什麼的意思？老撾語是 รับผิดชอบ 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 รับผิดชอบ。老撾語是 รับผิดชอบ。負責 รับผิดชอบ。 Lus Hmoob kuj 苗語是什麼？是 lav na yom, lus Hmoob tias lav no na yom. 負責 lus Hmoob tias lav no na, lav los yog koj รับผิดชอบ na yom. 我來給大家造句這個詞一下。你做錯了，為什麼你沒有負責呢？你做錯了，為什麼你沒有負責呢？老撾語是 เจ้าเฮ็ดผิดแล้ว เป็นหยังเจ้าบ่รับผิดชอบเด้ เจ้าเฮ็ดผิดแล้ว เป็นหยังเจ้าบ่รับผิดชอบเด้ 苗語是 koj ua txhaum lawm ua cas koj thiaj li tsis lav? Koj ua txhaum lawm ua cas koj thiaj tsis lav? 漢語說 你做錯了，為什麼你沒有負責呢？你做錯了，為什麼你沒有負責呢？你做錯了，為什麼你沒有負責呢？每個人做錯的時候可以負責的。我來教一個詞，還是一個句子啊。這個，如果你去商店買東西的時候，你不知道那個東西怎麼叫，叫什麼，你可以問老闆，這個漢語怎麼說？老闆，這個漢語怎麼說？還是老闆，這個中文怎麼說？ ในภาษาลาวว่า 漢語這個說，老撾語怎麼說？老撾語是 อันนี้เว้าแนวใด ภาษาจีนเว้าแนวใด อันนั้น ภาษาจีนเว้าแนวใด อันนั้น ภาษาจีนเว้าแนวใด 那個中文怎麼說？還是那個漢語怎麼說？如果你要問價格啊， ถ้าเจ้าอยากถามราคา ราคา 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 ภาษาจีนว่า 价格 价格 ราคา ภาษา Suav hais tias 价格 no na yom. 如果你要問這個多少錢，那個多少錢，這個多少錢，還是你問老闆這個多少錢啊？老撾語怎麼說呢？老撾語是 老闆 อันนี้ราคาเท่าใด หรือว่า อันนี้ราคาเท่าใด อันนี้ราคาเท่าใด 这个多少錢？这个多少錢？ อันนั้นราคาเท่าใด 那个多少錢？ อันนั้นราคาเท่าใด 那个多少錢？ Qhov ntawd nqi li cas yom, qhov ntawd nqi li cas, 那个多少錢？ Qhov ntawd nqi li cas, 那个多少錢？ Qhov no ne nqi li cas, 这个多少錢？ Qhov no nqi li cas, 这个多少錢？ Cov lus no yom yog cov uas peb siv siv nyob rau xab mais li no, nyob rau peb mus yuav khoom tej yam uas yus tsis paub yus tsuas tau siv li no na yom. Yog leej twg tau saib daim clip video no tag na yom, nws pab กดติดตาม los yog pab กด subscribe los yog kom thiaj li muaj siab qhia nej sawv daws. Leej twg nyob tsis tau kawm yom, nkag los saib los kawm tau yom, Kuv mam li muab cov kham xab uas yooj yooj yim thiab cov uas peb siv niaj hnub siv tam sim no siv rau kas mus los tej no na yom. Daim clip no tag lawm kuv mam li ua daim tshiab yom, daim tshiab kuv mam li ua los txog kas noog kev yom. Sij hawm koj yuam kev koj yuav noog lwm tus li cas, koj mus tom tej koj xav mus yuav dab tsi yom, koj xav mus qhov chaw twg koj yuav noog li cas yom. Yog nej tau saib daim clip no nej pab kom tiv tam los yog pab kom subscribe yom, kom thiaj muaj siab ua rau nej sawv daws tau kawm thiab na yom. Leej twg tsis tau tuaj kawm na yom, muaj peev xwm nyob hauv xov tooj kawm na yom.